Imam Azali Assoumani. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwezi, Madame la Première Dame, Marie Darwish. Pvanu nendja Ndzuwani mi usoma. Hayizo Mwenyezi Mungu hambia Mtrume صلى الله عليه وسلم: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا وقل رب زدني علما. Mwenyezi Mungu hambia Mtrume ukaya ilmu raunika mba ntere. Wo Mtrume صلى الله عليه وسلم. Hadamu hambia tsena ukaya وقل رب زدني علما. Wahe Mtrume hafasiri za hizo mbili, hamba اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد. Nazo siku djuza ama ta ilmu hata udje urohe. Yawa ilmu yo kwezi watukufu, tsi université, haka Mtrume haka ummi, illettré. Sha ilmu iyo tsisoma ni mdru wa mufti, Mngu namrehemu, na ilmu ijtimai ya wenshi wadzima. Pvanu haini wena ngosomo, ufunga mdru ngosomo, pvahe ngosomo. Ngea ilmu anikale Wandzuwani indépassé. Uka Madame la Première Dame kunkoma uhayeche, ndjaparo zona kuka. Nenge, namdja shioni, mdje mnisome, hata mdjaho wani kawasitamu. Apvo, amali za hamba, madjaliya, rehanse mazoyani, lidjaliya vite pvanu wadunge, ya ukaya ngarizunguliyao harumwa ye masiwa, yo mararu, hata lani djo kangwa bezi. Leo yeli asa ngiyo Ngazidja, sha e raisi ula wahe daula kamili, okazunguliya harumwa ye masiwa yontsi piya, yo wadjibu. Aka ekazunguliya, Waarabu wambia uka, ليس الخبر كالأعيان. Ngodjo ona ndrongoo, pvoko wandru wadjo hambia hata kuna weli wazi komo uziwona. Amba lo Ngazidja, basi eka wadja Ndzuwani, ndo wako uona ye taabu ya pare ilo Ndzuwani. Laike unisoza mwezi sosio. Sha, amba benu kwa Ndzuwani. Na mwene nkurani ya sima. Mwende nyuma shuwa, okafanya pare. Ze taabu mlo nizo, ngizo na wandru piya. Yende na kairi zungu ya nere djuu yale. Akama leli ze dua zangu, Mwenyezi Mungu hamba ukaya, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا لتعارفوا. Tsi mumbuni mwanamshe na mwanamme, tribu na ethnie, ili mdjulane. Sha وأصبحتم بنعمته إخوانا. Unanya wahanyu, nde neema Mwenyezi Mungu arinka he dini, إنما المؤمنون إخوة. Ula ndo unanya wa kweli. Sha pvala, Mwenyezi Mungu handza rilane, oyi mwana wa ndopvi, oyi mwananya ndopvi, oyi ha Ufarantsa, o ha Ushini, o ha Umarikani. Ila nde maana yahe damu ndo karidjulane. Sho unanya wa kweli, nde dini Mwenyezi Mungu arinka. Mbona pvaha, kamtswambilwa, nungu wo mdzadze wahe, hauwe mwana, hata nga wandru wao wana rengwa Afrika duhula. Sha leo kamwe Maislamu wa kweli maakhwana, étape yo mkaifranchisse. Yo nde mana ka izo za dunia za, ba mza mkalusi, mufti. Haraka. Haraka. Mwenyezi Mungu arinke husnul khatima. Hauka ze ndrongo zikazwa Usilamu wa pvaha inu, izo ndrongo zikofana no Usilamu. Mtrume swallallahu alaihi wasallam, wakati alikuwa utrume, yaka uroha yende Madina, yatawe mafuta bona. Basi hambiya mndru ka, nga Uyahudi mniyo mapesa, mlipve mapesa yao. Hende Madina hundru Mayahudi yapvo waishi wadzima, e Mayahudi wakautowa impôt, e Maislamu utowe zaka. Ahundru ka lazima rishi wadzima. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. Mtrume hambilwa, hambiwa. Basi waye nkodo ya djatiba rwanda uno wandru, walaka kazonda bo. Baba ngapvo wandru, ngapvo mndru alewa nayi, wadjalewa. Sha ngapvo wandru, watrao ndevu, wafa nkundu za kandu za mbili, wadje warumila baraka utsi Maislamu. Takbir, takbir, takbir. Sheka wadja ni makende, hamba Allahu Akbar, wone ndevu, wone kandu. Mashallah, mashallah. Bana wala wakokonda umi Usilamu. Ile mana kweze jambo kale kusu kutendo msirini, hati yako mamba Allahu Akbar, ya Allah. Enge utwe la bilizi ke jalali. Enge utwe harumwa Mayahudi ke jalali kana kumsirini. Wandru wa Maislamu, warenge wanawashe 500, shipvi, wabaleza umsiruni, wandru kula harumwa Maislamu. Wenge haraka mfai hala. Mwenyezi Mungu arinke husnul khatima. Aka iyo kisa Mwenyezi Mungu arinke uharumwa dunia hayo. Ebo kale wenu, na rombe dua. Risome harumwa ntsi yahatru. Eka mndru harumwa ntsi ya kidjeni hadja. Mtafiti bata. Awadja hamba mze mtendwe yangaliye ze frontières. Sa, eko djeli wadji eka mndru harumwa ntsi tajiri, ya djeni makeni, ya djami kuhusu msokole. Zati shambe. Wenge kandza fanya hadhari iyo, upande wa he dini, hauka inde neema ya handani, Mwenyezi Mungu mkwano, wenge lazima lewe inu, e dini inu, rizingare, au iniko wana ni wadjuhu, Mwenyezi Mungu arinke msomo na kaunga benzi. Yapvo, rikao djaribu mkono hii, Abaka riubeha kidaula Moroni, sha lazima djaho mezisiwa, tsibere mwali djana, rikao djahunu, djeri mkono muraidi, ribabeni ukaya من الفائزين، سنين بعد سنين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين. وكل عام وأنتم بخير. Mwenyezi Mungu ajaaliye swali ya kheri kamwe ngapvendze. Ufungo Ramadhani, djo kubaliwa kamwe ngapvendze. Mwenyezi Mungu ariye na muo hata mwahani na mwahani na mwahani. Runa ne pvanu, ribushiliane, kheri na pia baraka kamwe ngapvendze. Ebo nge, emakulu leo ngao mayili. Kauli handani, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na wontsi zamba, apvo tsambe ya mufti, rwabamila nasi na rwa siasa. Ngapvo bwadi ndrabo, harumwa ntsi inu bwadi ndziro bwadi sana. Ye handani hamba kibri, udjiona, udjifahari. Na weyo, wakaisi watisho, wakaleta biansu wafungua, we, kwa makopi yao, ila tsi ndjema kwa Mtswani. Ila tsi ndjema. Mwenyezi Mungu hamba hama hadisi al-Qudsi, ka kibri yo nde ngozi ngo ya hangu nifanyao. Basi na mndru djelenga hamdéclarer la guerre. Hewe, emndru déclarer guerre Mwenyezi Mungu. Uwade wa pvili lonu wone ze ndrabo. Hapvaha hamndru katsuisha ndrabo, sha nguono ndrabo. Kodja ma réseaux sociaux na Facebook wa hadja. Hewe. Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ukaya Islamu ye udjo ufanyao, hafanyao, ufanyao, المسلم لا يكذب. Islamu kana ndrabo. Abu Mtrume swallallahu alaihi wasallam, waka Yahudi, akaudja no Shia, halafu henda mbilwa, haluko fungwa he. Pvala maswahaba ka wengi na shonga kwa udrabo kadha kadha. Hamba mdjofanya. Ko hamba لا إله إلا الله محمد رسول الله. Sha ezilo rohoni, izo zahina Mwenyezi Mungu. Ndongele watukufu wa Komori, ze ndrabo zinu, hamba المسلم لا يكذب, kadja suku tamba kaye kafiri. Sha, Islamu baka kudjofanya madhambi kadha kadha, yastaghfir, na Ghafur Rahim. Sha, المسلم لا يكذب. Benge upande uwo, irende ha hatwari harumwa entsi. Ya raru, ndo mwavu shukra. وإذ تأذن ربكم ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم فإن عذابي لشديد. Hamba hatowa ne sanction ya mndru ya ushukuri. Na wo shukuri ya sha tima hule président. Hai. Inga nyo mdjini, inga nyo daho, nga wandru womndru mkomboda, ngulaziwa, udjuha kuroha. Heni, ndula mekele hata usimtsamu. Uheya, udje udole hata, ayi, djana ba. E utoshinda udjuha kwe neni, ndu, nga weyana na, e utsushukuri, e rati. Pvanu, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Unandza mwaze ze neema za Mwenyezi Mungu kamna ushinda. Sha ha usikitifu, si tsono ngalo mlimani. Si karangalia ka e neema Mwenyezi Mungu ahunika wo pveranzi. Ando kati walala, washinda wadjuha, waroha waredjei. Iyo neema kuu. Kudja baba hainu, eza djiri, hata ndje mna baba. Wenge wakati udja, kapvatsi hata maritari, harumwa ustaghfir, na utubu, ya uka haraka, rishukuru Mwenyezi Mungu, ze neema rinka harumwa entsi. Tsina ushinda nizambe, nyontsi pia ni mdjuo, e neema mkiwa ni Mwenyezi Mungu. Haini za uhundra, tswangalo mdjini, ngapvo kuna tabu anawe. Ngedjo kiri uke na tabu, ikeba la kilale ya, ngapvo uno tabu hanawe. Ndekona kangando shukuriya. Wange kuwada ya Ramadhani inu rifunga Ramadhani, habari zamba, wangu washangaya, walili hata, saba leno zingwamba ukaya, e Ramadhani inu ya hahe, wange hadjaliya ipviri hahundru, alhamdulillah. Wangu wafunge tsumu, kapvadja kaba tabu, waswali taraweha, wamweze dua, pvahinu na djali ze dua izo, zidjikabulika mwezi. Ngwadjali lelo ka, bale Ramadhani, ila fardhu. Shaula msomo. Ani, nandura myo kaya, mwanadamu, mkiwa neema ya tsunko wandru, sasa meze maza saya, akale wenu kauziya, utsile mbali usiku wa kamili, utsile madji, utsifanya, utsifanyao. Ngati le zungu ila le roho. Apvo ndo kale mwanadamu, hela shidjiziyaro mwa mwezi. Ha? Ali, ala silumu za tumulahi. Hela kenda harumwa ze fardhu, sa fardhu. Enda harumwa ze sunna. Efanya, ufanya, ritowe, eswadaka, ritowe, fanya zema. Ula msomo rantoka emezi yadunga, ngela dingu, rifanye hama na zila. Onge e Ramadhani ipviri, onge e namna ratibani ya harumwa Ramadhani, kairi dungani e tartibu iyo, Mwenyezi Mungu arinike husnul khatima kamwe. Yapvo lele kama halaji, apvo ila pvili, lezadjiri. Mwenyezi Mungu namba ka, ولنبلونكم بشيء من الخوف. Ngamdjo mlapvuzani ha hofu. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Nimboheni ze mali, no adabu, ne marunda. Sha وبشر الصابرين, wapvio subiri, الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المفلحون. Mwenyezi Mungu ajaaliye nike miongoni mwa wao, Mwenyezi Mungu. Enge leo inu ye haufu. Hunu ribelwa ka haufu izo zo, izo bunduki. Covid hadja izo ya msomo. Ka Covid, haka mdziro hana nkodo. Apeko koleji ni muna hafadhwi. Nga wanu wadzitolea wo hasibabu ndasi, watowa ze roho zawo na mitendo ya za kheri, sha sisi ne Mungu na dunia pvanu hatsatsai. Kulimba ni mbutsatsa. Juzi Covid kapvatsi mndru atsatsa Covid. Hadungu hata nguo ndani, wazimanye place, hangu mani pia. Wenge ila haufu, rika usoma ka ila miongoni mwa ze haufu. Watsina utaki, ebe ila tsi nde haufu ye nkuu. Sha omsomo muhuu hindri. Ndo kale oka wadjiri taabu ya sécurité. Awe, wende majeshi, wende gendarmerie, nde polisi, zo kweli. Warengwa hizo, nge ka wadjiri uwade. Zo kweli, nde maduktera. Sha eka kudja waombise maduktera. Yabo, eza djiri. Wala talumuna anfusakum. Eka leo wade udjiro la honu kudja para duktera. Nge duktera mndru kofanya kudja para mabi. Hunu ka emaduktera wahatru nguna wadja ze kheri. Mwenyezi Mungu yawalipve izo wafanyao, hauka enamna watsanganyiha rawana ne Covid, wadja pvanu watsanganyiha ngwanao na we kolera. Ngamwona nge tuwanisa ko, Covid, kolera, Ebola, pia. Zinu zabelinkiwao, wadje wetsi ndo hana ni udjao, udja pvanu nzi 74, 75. Hata udje wasuli hapva hayi. Wenge wakati udja wakala, na mtafadhali. Na mtafadhali. Mtwambe zamu hako. Ala kuli hawa mlokaya, owa mtsidjuwe mana, una swambe. Kale duktera wa kamili musultane ka hale kolera ze mrabo. Na wapva saka sina lumengo mili na mara wahafa. Mwangalie tsi mhundre, wandru watsifeka mwangalie. Uduktera wa kamili. Yule zaki na mwa Covid, wasuta na makabari, habara mimi, tsika uhana yake Covid, tsika itsi wa mwafu. Wakati nakubali, habara kazali kwa mapesa, nge ndege mapesa, nge kosho. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Rambilwa, ne khatibu le wenu mirontsi. Ka Mtrume swalla Llahu alayhi wa sallam hamba, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده أو بلسانه أو بقلبه وهو أضعف الإيمان. Zinu ngondro ni wabao, izo wafanyao. Hewe, ngasi madhwamana sontsi pia. Ngasi madhwamana sontsi pia. Ngahodjo rumo mhono, wonda ndima mdjo rumo mhono. Maya msike mwasikinia. Ngamfanye intervention. Sha ulimi ndani yontsi pia. Ho malahoni, ho midjini, ho mabangweni. Haraka tsanganyelwa nyasi madupera wadja ze kheri. Riwonana djana, haraka. Haraka, ritsiwaswili. Izo rawaswili na Covid, raka ubaye misihiri, ribaye mashuhuli, zontsi pia, aka, eka ndira limu libelea, wakaba tsiwabira. Kana mwana mwanadamu afe. No wale unu, ngozidiwa haula mtsanganyifu wa zina. Nge haraka, leo inu, ma chef de village, ema maire, wandru midjini pia mtsanganye maduktera izo watsu hamba mzifanye. Hizo kama mzifanye. Mwenyezi Mungu hazamba. Ukaya na mwamini Mwenyezi Mungu na mtrume wa ulil amri minkum. Wa ulil amri minkum, izo kweli wo président ministre perisho handani nde maduktera. Ka mfaume hata udjongore. Ka président hata udjongore. Sha kudja djona duktera me utsuwe nguwe uharo witsu. Kudja tohara kwa pipo toka witsu. Basi wala nde ma ulil amri minkum wa handani. Ya wona chef de village, wewe mbaba ulola hunu ulola wana ngawe ulil amri minkum hamu wana wana. Mwadalaba alhamdulillah. Rona mkontsi wadzima. Kapvatsi kabila, kapvatsi kadha, sha ngasi lazima ulawa ne zisiwa, sha alhamdulillahi, Mndzuwani, Mmaore, Mngazidja, Mwali, si wadzima. Rirongowe lugha ngamrongowo ngamwelewao. Mndzuwani ngurongowo relewa, Maore harongowa relewa, Mwali harongowa relewa. Basi yapvo, inu ukaya wa bini sandiku, iyo devoir yahatru sontsi pia. Mekena mtafadhali, haraka, haraka, ritsanganyihe wanu wanu. Apvo haraka mnarutena, shambi uzamba. Kapvahapvo hantsiwa structure ya ukena kati tsoka surpris hama ze ngozi. Aka udjiri hanu ma nchi ya Afrika. Shaka za uja keni kabla Afrika. Sha nuka kwa jirani majirani naona raishia, ikali mkamo rengeze hadhari na wakati. Eke ngamredjeo yapvo kwezi watukufu. Ha usikitifu Mndzuwani wa hatwara na maana ni pia. Nenge haraka, haraka wana Mandzuwani. Ntsi hadalo wa dengu yapvo nga wandru wafao nga walo mapitani. Boka haini za ufanya, nori ziyo wa dengu na mwazi fanya. Boka tuona na Docteur Sophie Tidjani, na Docteur Zaid, ulishiliana. Ka, na yura matsanganyike. Wala ndiyo zoto fanya liziyo wa dengu. Sha, ha usikitifu. Eka ngina nuri ziya amale kufidi, kabasi wabia. Kana ufanya shughuli kakatsina mo wakati wa nono. Kana swali kakatsina mo wakati wa nono, wakati wa nono. Kana enda hedji kana, kabasi ni woto fanya kakatsi wa nono. Beka wono lazima utrende haraka. Na pvo ngasi avril, mai, juin, juillet, wono mwezi wahe, e mashuhuli, ne zikaramu za hatru, wozi wa furaha basi, lazima djiprépare. Zidje kama mashuhuli na wo uwadengu wo. Hawuke obligé de ngariziya mashuhuli, na ngaridoka na nyasa diaspora mwanja ze kheri. Wontsi pia wotoka ki, wadjo saidiye, wenge haraka na zofanya, rifanye mashuhuli. Ilo ngiyawe eka al-khawf, ngwahipvendza luwade, mudo ya shiu, sha amani, ngwahipvendza zangwa zamba, sha kapvatsi matabu, fadhakkir, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kapvatsi taabu ya ukali tsamba ngamredjee. Eka ndo heshelezana, amba kado kume, amba kado djana, uhama uradi, aike ufanya kalishuhi kapvatsi matabu. Mange al-aman, al-aman. Al-aman, al-aman. Hewe, hewe watukufu. Wandzangu, sizilecheyi. Ngamwonao zadjiri, harumwa ntsi za kiislamu hama ndasi, harumwa ntsi za kiafrika hama ndasi. Ehe. Nge mana zadjiri usujini kumkana vyeka Mwezi Mungu apvendze. Sha, namna idjibu tsena. Sino kapve Fatiha, hatuna namna idjibu. Wenge, Mwenyezi Mungu ndo hafadhwi, ze dua rombao, ngazidja kabuli kama wapvendze. Aka Mwenyezi Mungu ndo hamba, وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Alhamdulillah. Usamihi ezindji. Na ndo usamihi, utsaha samaha ngapvo namna mbili. Apvo ka uwembe dua usamihi kwa Mwenyezi Mungu. Sha ufanye zitrendwa, swali, ufunge tsumu, utowe zaka, usaidie mwananyuho. Ila nde swamaha ye muhimu. Nongelewe amani kwezi watukufu. Mtsilaze mbaye matso. Mtsibaye matso midjini, na mtafadhali, wana Mandzuwani, wakala baraka. Tsakiya, tsaona, tsajua, na mwikiye, mwone mjue. Na mwikiye, kuka mdjafe mashishi, mwone kuka mdjafe matso, mjue kezo roha kazidjafa. Emali ya Mngu ndo mdji fulani, yatake ndziwa, ni watoto watsanganye, walisofanya hila, waudaze. Yaani, ha usikitifu. Hata ze ngozi ndo kaudjiri mhala fulani, sha nyi hondzi ngura, ni ngura ni sambu izo. Imana kwa kambio watsike hata maswamaha. Yapvo ngapvo urendo, sha nga wadja kantsi, hadjo mdjini, upanga watoto, wekantsi, watoto, tata, tata, imaze vingi. Engusomeza, engufanya. Eza bagindi. Parishe bijana, mtsizame tsena. Wakati na parishe ndalo ni polisi. Na hola tume amani, lizingare haka iyo neema rahunda harumwa ntsi. Alhamdulillah, ngulwa jaza kheri, ngulwa dini, ngulwa binadamu, Hale, emkolo yaka pvanu, wakolo wadjaka uhali makele na nyuma shuwa na Kurani, wandru waka ino ndo waka uzinga he imani. Emkolo twafanyika pvanu ngoreba, hakukumla. Imani, amani kayo kati. Ngele we yinu, wala hadjara ndo huru wa hata, wala matsanganyihe, rizingare amani. Ukaya, kapvatsi maendeleo yadjo kiri kapvatsi amani. Yo hata wewe, esha tunga wadjuha, waswala subuhi wa ruhana ndo hondze, utole hata mauhara, ndo ka ngawe swili, ndo amini ka, hondziani kula hunda mtura wa miko hata utabishi. Udjuha uswala lini, hata hudja umasihu, unatile vila na huhahe zaho, ndo ka ngawe swili ka kumbuye na zinfi. Izo ye shika tapima. Hale ye ndrovi no mhoko hantsi wa bali. Halafu akadja kabla ni kumela lishini, mtu mapesa uya hantsi wa bali zao, ule neno vile ndisa. Donc, enema ya amani na kadiola. Ya djairo hao, katsina hata mahapi ya ukalile ntsiro. Donc, hali ye ndo rege wa mnahe. Aka, ngasema maendeleo, kana ukiwa tuna amani. Ekana tukufanya hazi sisi, right? Ho midjini, harumwa ezisiwa, esha tukalelwa Ndzuwani na wabaki Ngazidja na Mwali, ukena amani. Shika mekana na mbele baki, ndiko mese. Hayi, o Ndzuwani wa Ngazidja wadjau, nuna na Mwali, walola wakati ho wabaki, ndo kanga mo amani. Shike kapvatsi amani, komdwa djo nga djapawa, hawu yarenga ngalawa, yende harumwa she isiwa ika kapvatsi amani. Bali haraka rizingare, amani, itsi lawe. Aka ridja, riheza djimbo la kwa émergence, wandru pia walirenge ngwao shila ule mwiyo. Djana tsionana na ministre wa Marikani, na ambassadrice wa hahe. Ndo haheza le djimbo hilo la émergence 2030 ya Komori. Wa Marikani, haheza le djimbo hilo. Yapvo ndo kandwa wao risari wa convaincre, waelewa, na utsi hama ndasi, kwa ina mambo hama ndrabo. Uhelewa kawa unoze ndrongo. Wahoma makatezi. Okwa muna ndrabo, ama tatu kwa shana. Enzi ya ntsi la dunga tete unawa hayo, wa amini, kani djimbo linu, ngalidjo uheshimu, ne ngalidjo ya ni maruna lazima. Mwenyezi Mungu ajaaliya harikaze za maana za Union Africaine, rizingara namna huko, wandru dunia pia ngwashukuriao. Biden hanandzishia, Putin hanandzishia, Jinping hanandzishia, wakaulifesha Macron harumwa mana izo. Sha, kana rume tunasha. Tishia harumwa wandru kulu wa Komoro wazenda wa fiti kazi wa kuyafanya. Yo desha, yo sio urana kusudi. Sha ala kulli hal, ze puissance zo ntsanu, wantru wamba ze nguo zibili, wamwambe ka zabili, yo desha, yo sio urana kusudi. Ebe, ihudwe faida iyo, kalifanya hazi. Na mi ngakushukuru kwa Komoro. Aka esha tonga, harumwa maha, naka président des affaires étrangères, naka ministre, tsika président des affaires étrangères. Donc, kaya, esalama ikaya, na wontsi amini, pekati roha, alhamdulillah, ya wasalama. Nenge ngamumfereshe oye. Yule katunga na kankozo wa mana ila. Halafu rifanya, karidja watsindza twamaa, wala warikema mana. Ya baba hanga we marunda toka uhundra. Na toka halentsi ya toka udjilihana. Karidja djilihana he serakati, haba he djilihana, burakana, ili afike. Eze ntsi pia wandru wa jirani, wandru wa fanya hazi, hamna si. Mange haraka, ridjitayarishe, ridje warenge, ikihatru, riwarenge ndo, riwatukuze, wandjo mahalani wasikina taba uhara. Ambassadeur ya dokasi Mwenyezi François, hana bakaende mwali ya bazungulie, hatuna mronzi anda, vous êtes qui ? On a vu François, venez à la maison, on va manger. Halafu ya kuna kuna mna bibi hapo. Ebe na François ya parwa, ni mwa mbele ni mwa kani. Ya tora kabekana muli sasoro, wekana miwa, doka haishi ntsi maha mine ya kamili. Hauno undro, no mlunga no hatru. Ne climat apaisement na. Na vivre ensemble, nde mana hapvo mwalimu watsomdjuwa, na siku yendo dahoni ya kansala ba mena. Ngazo subuti, eni lalo wakati wale matu. Kaya subuti. Oke, ene mayo, harakati zinga haraka, wangu pia ngwandje hunu, wadje watusaidie, ngwahipvendza, wadje hunu, hunde kwa ngwahipvendza. Oke, ukwezi watukufu wa Ndzuwani, watukufu wa Komori, haraka, mwontsi ritsanganyike, ye kolera inu haraka, ni kazi rahma kwa mzee wa. Na wontsi pia ni Mungu ndo mwenye haki. Izo zamba fanywa lukutera na zifanye haraka. Mwenyezi Mungu adjaanlie, idjao, madjale mashuhuli yahatru, yashinde yendelee, watu watabuka mabeti. Kwezi watukufu wa Komori, ni amani. Rifanya voti, wanu wamba izo wakandza wambe, nesu na handani, wanu wafanya na voti. Sha alhamdulillah, e dunia kamili wakubali kazi voti zili, wadja wafereshea, halafu le 26 mai, ngado kafanya ino mwaka investiture. Ngapvo ma président watsanu wa randaru wadjo kahudja. Na apvo, ha usikitifu. Ngapvo rodjo kaumana nao, haka wakazani wapare ndja wapara, haka karitsina mbapvi ngwa walaza. Sha ne mndru hatsoka handza yadje, harumwa shughuli. Sha rifanya kangari, djo renga ali majirani wahatru, yapvo ke wangu wangu wadjao pvanu, ngandzao kawadja pvanu watsidjitswe, sha wadjifahari ka ngwapvendza. Ngapvo leo inu, ngari prépare investiture, consultant Belu, ngui prépare, ndeno na yontsi pia, ne mbulo mpelo manara na mwa ibine, sha ngahipvendza, wangu wakandza izo zitsifanyike, wakandza izo wasi nundu, lazima unyanza jitayarisha, ungafanye Yesu. Sha namwambiye, kama Muhammad, mshenga mwana nafsini, kana mwambe kana mdzitsa wowo, ena kofanya mbaki leso kana mdzitsa ye, namwambiye. Namwambiye. Ka eza kavira zibili, bali hana kadjama investiture. Yo investiture ya tsanu hawe ya randaru, razi, 2000 hata leo na raha. Rifanya le 26 mai, irende ha symbole. Wakati wa Marekani jana wanambia. Uka, iwando urishekeze, tababu, heza mwa nishekeze. Sasa ni zete, matilize, ni mashele. Mwa nishekeze, na kama Marekani, ndetsi ndzima, waheya na usiku ndzima wa investiture. Zentsi zasa pia, hata Wafarantsa, ni wotufanyao, ni wofanyao, hauka, ngapvo ndo waziri u, zitongo ze voti katsubira hili hazi. Sheka leo 2002, 2006, 2011, 2016, 2019, 2024, ngasina usiku ndzima wa investiture, apvo ndo ka amani ngiyo. Zendrongo zibili hili hazi. Nge iyo neema, woko karitsina hata ukadire ntsiro woke, ene mai. Beke wandru wadjo hudja, beke ngatayarishao, ridje mwani ya hufubaki waonese, hata eka walo na nafasi ya mwabioni, kato wambia dje Ndzuwani na Mwali, wadjone masiwa hatru, waone ke nafasi ngiyo, ka nukaya na mwambio wana hanyu, wananyanyu. Wabaka na wafanyila ka ana mlezi. Na lete 26 ile kwa wafanya hila, babe sino ndo swabu ni hangu bibasi. Kale 26 ile, na ni mtu shangaza kumeshele. Yo ndo maana na nkiwa ni Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyughayyir biyadihi. Biyadihi wo ndami, bilisanihi wo ndami, ndo mnyanya bo Belu, haraka mfanye mnyanya mwambe wangu. Wa biqalbihi, wandru wazee watsushinda, wakambi, hao maisha ibo, maskini, hao watsushinda. Kani mndru alingene fungu la kahe. Uwanda wasili hama ha, ngaromba Mungu, rinke mara ka wana hatru, nwadjihu, rike na mori wone ndro, hata wafanyinge mahali zo rafanya, wasa.